Lamarjan chingche aphrang kadokave aphan sitame ning kangsam akardom pajirpo, kardom. Alam abangke ilitum Lamarjan langle aphrang mate chingche aphrang ke ilitum manpeng kesipi ke kenangsot apot lasi nanglitum aphan ning kangsam pen kardom nangpilo, kardom. Lasi pini lethot sitame nanglitum aphan Lamarjan nangvanpi thulo. Lasi sitame language translation alamthe si neli nanglitum aphan nangvanpilo. Lapu neli hem asor pen banghini, la tame language translation si nangpaklang pon-ikpo. Banghini sitame masap sovet sitame jo methang pindeng sumpot si chingthang ponlo, lapu sitame ke neli sitame asap sovet sitame methang traditional si chingthang ponlo, lasi chelon chelon le lapen lahai abangke nelitum langdamdelo sitame isi manpeng chipi ponlo. Kechengsi alamthe karju ponji abangke ladak neli channel along nangkelangdunver arat abangphu bangphi atum nangkarju pon alamthe, lasi paphrang ponpo. Ne nangphan ning nangdok. Ang nungkho mojang mono. Lapen emek. Megon. Lapen inokan. Gonthong. Lapen ingho. Khuga. Lapen ichu. Khanai. Lapen ino. Khema. Pini a-Lamarjan along abang sitame lapu-an si nangpaklang ponpo, ansose ephrang vangji along abang paklang pon thubom helang lapen akarsik akarsik alamthe sitame nanglitum aphan nangpachini ponbomji, chethan chepachoi ponbomji, lasi kadokave sitame kelang longverji aphan nanglitum comment tame nangpachini ponnon, lapen nanglitum kachini kangtung ason sitame comment along nangpaklang ponnon, nangpachini ponnon, nelitum un-an ke nanglitum comment nangpi along alamthe nangke-reply ji mate nangkepachini ponji aphan nelitum banghini bor-i ponpo, lasi pini a-Lamarjan sitame lapu-an si ington pon-ikkok nang, kadokave sitame dome thakme, kardom, khulumbai. Kardom.